Башлыкъны кийгенде да терен магъана барды. Башлыкъ кийгенден билгендиле башлыкъны белгилери болгъанын. Башлыкъны эр киши ма былай кийсе, эки къанатын да сыртына атылгъан эсе, ол юйленмеген джаш болгъаны белгилиди. Сыртында бара тургъан адам да билгенди бу юйленмеген джаш болгъанын. Энди джашны, башлыкъны онг джаны сол инбашына атылып, сол джаны энгишге ийилип эсе, къыздан сёз алгъан джашды. Башлыкъны о джанын бери ат. Ма ол онг джанын бери ийип, онг джанын бу джанына атаса, ма буну, ма былай ата эсе, хо. Аха. Узаймайын юйленникди. Узаймай юйленниги белгилиди. Джаш башлыкъны юч кере буруп, юч кере бураса, ма алай, юч кере буруп, бели бауна салып, бели бауна сала эсенг, хоншу элге къыз кёрге баргъанын билгендиле. Андан келе къызны джаратханмыды, джаратмагъанмыды, джюреги къууаныпмы келеди, аны да башлыкъдан билгендиле. Ма былай кийсе, къызгъа хоу деп, къыз да хоу деп, кёрюп, джаратып, джюреги къууанып келгенин билгендиле. Ат белинде былай келе тургъанын кёрген адам муратына джетип келеди. Барып, башха элден не мураты бар эсе, аны кёрюп келеди деп, аны билгендиле. Башлыкъны эки джанын да аллына ийсе, терен юйдегиси болгъанын, уллу юйдегиси болгъанын билгендиле. Ма былай. Юйдегиси кёп, тёртден, бешден кёп сабийи болгъан башлыкъны ма былай атып къойгъанды. Алайды да, башлыкъ бла да белгиле терен болгъандыла. Аны хар бары да этгендиле, аланы билмеген бир адам да болмагъанды. Бу сагъатда да, Аллах айтса, ол затларыбыз орнуна къайтар.